Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adalgisa Magno, hateten, prosesu negosiasaun fronteira terrestre ho nasaun viziñus Indonézia iha prosesu nia laran. Kuandu iha buat rua konversa ruma sei serius. Tanba agora ne'e sé mak kaer prosesu ne'e la'ós MNR. Infraestrutura prosesu ne'e, ami apoiu lojístiku, apoiu polítiku, apoiu buat hotu, mas sé mak lidera, Gabinete Primeiru-Ministru nian, i através do Gabinete Maritime Boundary Office.